Guys, aku minta maaf. Kalian moga-moga lebih sering nonton video aku sama like video aku, karena ya aku pengen banget kayak youtuber luar negeri atau yang youtuber besar gitu, sampai bisa dapat apa namanya itu. Aku kayak kepengen gitu. Terus katanya kalau bikin video YouTube tuh ya begitulah, dapat uang. Tapi guys, aku minta maaf banget ya. Aku udah mencoba untuk bikin video lebih bagus lagi dari gak kayak yang dulu. Kalian gak suka aku atau kalian gak suka aku atau gak suka video aku atau gak suka semuanya. Maaf aku gak sering kelihatan karena sekolah terus, jadi ya bakalan jarang bikin video sih. Tapi gak apa-apa. Tapi aku minta maaf banget ya guys kalau aku salah. Oh iya, makasih ya buat subscribernya yang udah naik 18 subscriber. Aku senang banget. Dulu pas aku kecil aku juga bikin video tapi di HP nenekku. Sekarang HP nenekku udah apa ya namanya, aku nggak tahu, masih ada sih tapi udah digantiin sama HP baru ini. Dan ini channel baruku, dan channel yang lama itu udah nggak bisa diituin, udah nggak bisa dianuin lagi, karena ya YouTube-nya harus ituan dulu, apa sih namanya, ntar guys aku ambil ini guys HP-nya. Kecil banget kan. Ntar YouTube-nya mana nih, nah ntar aku masuk ke YouTube-nya dulu ya, loading. Nah ini guys masalahnya, harus login. Kita harus login dulu, tapi masih bisa kok YouTube-nya dipakai nih. Masih bisa dipakai. Itulah aku suka apa ya, tapi coba ya, emojicat masih bisa.